Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, ket manipod iti pagayam tayo nga agnagan iti Helen. Adinan padakamat ti address na. Ako na, Dear Mr. Lonely. Addaan akon iti asawa Mr. Lonely. Ngem jak masigurado, no talaga nga agayatak kenkwana wano saan. Bueno, papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Helen, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Naimbag ka pa'y Marison niya, ta nagpakulot ka. Nagpintas pa'y dagita kukum. Nagpaparlorak ngamin idi kalman. Ta syempre, kasusweldo nila kay ko. Iso nga adda pinagpaparlor ko. Ay, imbag ka pa'y. Ngamsyak, umdas kanyak ti kastoy alanga. Agpaparlor ka mat kasano ay ayo kan kanila kay mo, no di mo ang mga ornusan tabagim. Ay, awan bibiyang ko, numaayayo nila kay ko kanyak when no saan. Di mo ay ayatan nila kay mo, no kasta. Diyak ka mo. Diyak maawatan tirik na. Kaya't masungan, saan mo nga ay ayatan ti asawam? Diyak mo, Mare. Ngam siya, ay ayatek launay nila kay ko. Isu nga rod akanayon ti panagpapintas kan panagpabanglok. Ngamin, kasta ti kayat nila kay ko. Ay katala aramidam ti pagsayaatan ti relasyon nyo nga agasawa. Hoy, Mare, kasanong nga ibaga kanyak ti kasta, kat si kantupay amismo, kat di mo maaramid. Basta, makaamo ditan. Basta jak amo no ay ayatek nila kay ko, wano saan. Oh, apay nga da kayo manen ken ni Jenny dito'y balay, Helen. Di mo ko na dito'y kayo manen amaturaw. Wan nanang. Adda nga rod balay yaw, DJ kayaw amaturaw. Apay nanang, deyo kayat amaturog kami dito'y balayo. Saan akasta? Gam adda nga rod balay yaw. Kan kasanaw di asawam. Imbis nagluto ka iti kanan na, sakbay nga imalatiw kayo dito'y balay. Makamumutan iti kanan na. Nabannog naggapo iti trabaho. Sa ita, di mo asikaswain. Makamun iti biyag na Ay unay kan, Helen. Apay akasta ka iti asawa maya. No, diyo ko maimpilit idi nga iso ti pakiasawaak. Di sa anak ko mga babawi ita. Ay na, Helen. Manon atawan tinapalabas. 13 anyosan ti anak yaw, ngamkas na pailaan ti bagbagam. Saan ko nga rod nga ay ayatan ti asawak? Kahit, anya nga rod ti planom ita. Isina mo ti asawam? Wan nanang, kayat kun nga isina ni Orlan. Nanang, apay dito'y tamanin balay da lola ang maturog. Basta dito'y ti kayat ko. Agmay-may sa ni tatang iji balay. Apay adi mo inayaban, ta dito'y mat ang maturog. Idi anya aga po. Kaguram ka din ni tatang, nanang. Anya ti basol na kan ka. Di kan sumana o Jenny. Ala, maturog kakit din. Nakaluto ako nanang, mangantayon, agidasara kon. Alaman nga raud. Tamasapak ita ang mapanidgar din kaw. Inaksarungkaran dagiti natengkaw. Sige, kan agluto ak tumanan iti pangal daw. Tapnumangan kayong tulatan no sumangpot kayo. Kayat mo asawan. Saan kayon nga agawid? Dito'y kami nga agnaad ka ni Jenny, nanang. Inaktualaan dagiti kawas medya balay. Tagyan kami dito balayo. Nay, apay ngay. Kayat ka di asawan day, tangay si inamon di asawam. Wan nanang. Nagpampanuno taki di rabii. Isinak ko ni Orlan. Naragrag sakak no isinak. Saan ko ngamin nga ayatan? Imposible mo daytan, Helen. Mano atawan nga agasawa kayo. Ita, ibagam asaan mo nga ayatan? Kasanaw ti anak yaw. Makaamon ni Orlan no ikan na iti sustento. Ay, kinamaag day tapang ngedeng mo. Basta isinak ni Orlan. Ta sa anak naragsakan kwa na. Oh no! Ada ka di sa balay, karelasyon mo. Awan,
Ngam sa anak ang naragsak ka ni Orlan. Iso nga isinak laangan. No kasta, kayat na kon nga isina. Wen, kat saanan anas kan nga ibagak ti rason ko. Ta idi pay laang kat ammom dayta. Ala, no dayta ti kayat mo. Sikat ti makaam mo. Awan mabalin ko, tadinak mat ay ayaten. Saan ta naragsak no siyaklaang ti agay ayat? Iso nga rod nga agsinatan. Ta saan ta naragsak iti tunggal maysa. Si kalang ti saan ang naragsak. Ngam siyak, naragsakak, gapu ta sikat ti inasawak. Ngam, awan mabalin ko. Tanagbaliw mat ti panagayat mo kanyak. Basta agsinatan. Ala, sikat ti makaam mo. Alak dagiti kawas mi kan Jenny. Kat agsubli kamin iji balay danana. Nakasaritak di asawam, Helen. Naliday, gapu iti panang panaw yaw nga aginakin kwa na. Apay ngamin anapan nyo pay laki na sarita. Napan ko laing bagakin kwa na, asaan ko akanunungan ti naramid mau. Maawatan na no apay nga insinak, nanang. Tanya ti panggap mau, makiasawa ka iti sabalay. No adda pa kariknak iti ayat. Di sige. Nagdanga ka na talaga. Da kayo mo ti aking basol. No saandak ko maapinilit ang makiasawa ka ni Orlan, di awan ko matiparikot ita. Kahit, apay nga rod nga intulok mo eday ang nagkalay sa kayaw. No talaga di mo kayat, di nagtalaw ka kumaa. Ay basta, basol yo. Saanan aday tat importante. Tinasken kat nagsina kamin. Ita, nawaya akon. Oy, Helen, imbag ta nakita ka dito'y tiyandaan. Italamanin ang makita ka. Imayak na kitsyenda. Nagsweldo ak namin idi kalman. Iso ang makitsyenda ak mat At dagaya man trabaho. Nakastragak iti balay ni Doña Salome. Kas tagaluto da. Ayos mo ti sweldo. Ay, gayam. Nakitak nila kay mo idi na minsan. Adda kadwa na a babae asimang pat balay yung. Anya? Adda kadwa na a babae? Pinaliiw ko. Kasla ka relasyon naman. Ngamin, kasla agasawa da iti langada. Nangyawid iti babae ni Orlan? Wen, kan napintas di babae mare. Kan ubing ngam iti sika. Anya? Sa bagay, nagsina kayo mutan. Iso anak ki relasyonan ni Orlan iti sabali. So babae di paraangan nga gisamsampay. Kat kawas ni Orlan ti daduma. Asit kak man ti babae. Aday ta, natalyaw nak. Umasidagak pa'y kankwana. Si kakaditi ka relasyon ni Orlan? Wen, siyak, nalapit asi ka ti asawa na manang. Ayan ni Orlan? Adda di tao nagmanang. Kayat ko akasarita. Nasayaat ka diti kastoy na inaramid mo, Orlan? Nangala ka iti babae diti balay? Anya langan ti ko na andag iti tattao? Nagsinatan, Helen. Kat ay ayatik ni Feli. Isungin ka balay kon. Kat dito'y pa'y balay ta, ti pagnaudan nyo? Sana bale, tabalay dagiti dadakkel ko rito eh. Saan pa'y anay panagan kanyak dahito abalay? Iso nga awan karbengam agreklamo. Anya, kasanon ti anak ta? Saan ka di arumbang nga isunto ti agtagi ko iti dahito abalay? Dagiti dadakkel ko ti mangikadeng iti dayta. Taawan karbengak amangedeng iti dayta abanag. Takas na kon hakon. Balay dagiti naganak ko dayto eh. Nagawan ka tababain yun? Apay adito'y pailaan ti pagnaudan nyo? Apay nga agreklamo ka. Saan ka di nga insinan akon? Wen, ngam di namat kayat asawan, amang isang kan iti babae ditoy. Sa anak nga ay ayaten. Narigat mat nga agingkat panungpalan nga idildil ko ti bagiken ka. Ngam ita, tanakasara kak iti mangay ayat kanyak. Naragsaka kon. Kahit, kasanon ti anak ta. Amang nga nagsardangan ti sustentom kan kwa na. Amok ti obligasyon ko kani Jenny. Saan ko mat mabalay na baybayan? Adda arapaap ko ken kwa na. Kat kayat ko amatungpal dayta. Apay akastoy mo tantiriknak.
kasla masairak. Nanang, nagapuak ija ayan ni tatang. Jenny, napan ka ijay? Kapampanaw mo ka no, idadaak. Saan ka anabutan Jenny, Agsang-sangit ka ka di, nanang. kwa, adang amin kadandan na ni tatang mo. Uwan, nanang. Ngam, nasaya at mat kanyak jay babae. Kunana, anawaya ak amapan ijay. Tailutuan nak iti merienda. Anya? Kan, kunana, ano ada ka no saan ko nga amo iji pagadalan, wano assignment, wano project, kat sidadaan ka no at tumulong kanya. Saan na mabalin? Manipod ita. Saan kan amakmapan ijay? Apay ngay, nanang. Gaputa ang mga nuya dayuda ka kanyak. Apay ngay nga rod ka inya dayo nak kan ni tatang. Saan ka nga inya dayo? Nawaya kamot latama pan iti ayan na. Saan kamot aparitan, anak? Ngam no ita, jak kayat amapan ka pa ijay. Ngam, nanang. Naawatam ti imbagak, Jenny. Uwan, nanang. Nakaumay ka man dito, balay, Mare. Nariribok ti panunot ko, Marisonia. Kasladyak mo ako nga da sa bali akabalay ni Orlan. Kaya't mo asawan. Agbabawi ka anang isinakan ko, na? Apay akastoy. Indyak mo tan malipatan ni Orlan. Kasla kayat ko ti makisinubyan kan ko, ana. Kaya't na asawan, nga ay ayatam ti asawam. Marisonia. Kasano itan, kat addan kakabkabbalay na. Kat madlaw ko naragsak dado, Naragsak ni Orlan iti kabbalay na, Mare. Mare, No ikumparak ita ken idi, mas naragragsak ti asawam ita. Siyempre, addan mga asikaso kan kwa na. Ilutuan na, ilabaan na, kan siyempre, lalaki. Ay, maawata mo na ti kayat ko asawan. Mare. Di mo maipaikin ni Orlan, ti maipai ita ti kadandan na. Anya itong ti aramidag. No apay nga minakastoy ti riknak. No apay akayat kung ti makisinubyan ka ni Orlan. No kasta, inkakasarita. Umanugot nga ta. Panagkunakat dinan kayat ti makisinubyan kan ka. Ngamin, makita nga ay ayatan na unay ni Feli. Kan naanos mat ngamin ni Feli, managisampay. Mare. Kan nagagatpay. Itinaminsan, inawis na kang agmerienda. Kat nakitak nakadaldalos di balayda. Nagsilang ti datarda. Naurnos ti balayda. Saan akas idi, asaan an naurnos. Ken no sumangpet ni Orlan manipod trabaho, kat nakaluton ni Feli. Jela agidasaran ti aramidan na. Napanak-nakak dayta, Mare. Gaputa kanayon ko ida apaliiwan. Naragsak daan to, Naragsak ni Orlan. Kaya't nakadi asawan. Amas kanunungam day di babae, ngam iti siyak. Saan mo't akas na, Mare? Ngam kinapod nula ang tibagbagak. Mare. No pa'y kasta. Ala Ingka kasarita ti asawam. Bareng kayat na pa'y ti makisinubyan ken ka. Nakasaritak ni Orlan itay parbangaon, idinapanak iti garden. Nasabat ko ida iti dalan. Nagsarita kayo ka din, anang? Wag, nasapadaan na pan iti terminal ti boss. Anya ti kaya ti asawan, nanang? Pimanaw dan lito'y lugar tayaw. Napanda ka naw iti lugar ti babae. Ha? Ijay dan nga agnaad. Ni, apay ngay. Kat panggap ko kumati makisinubyan kan ko, ana. Ipagpagapok iti anak mi. Anya, nanang, sana mabalin na pumanaw ni Orlan. Kasano kamin ka ni Jenny? Jenny, anak, nakasaritam ka din ni tatang mo. Sakbay apimanaw da iti kabalay na. Uwan, nanang. Kanayon nakto ka no apawitan iti kwarta. Anak, Mapanda ka no agnaid iti lugar ni Tita Feli. Ngam, kanayon ka no nga agpawit iti kwarta para iti panagadal ko. maiturad na kaapanawan na anak na.
Sana bale, tapawitan na kano iti kwarta, nanang. Kan ko nga igaod ko ti agadal. Ti awanan bain a lalaki. Talaga nga insukat na ko nga. Kuna ni tatang kanyak, naragsak kano ita. Nga mas naragragsak kano, numakalpasak iti panagadal ko. Kat sana bali kano, takanayon apawitan nak iti kwarta nga aramatak nga agadal. Ada imbati ni Tita Feli a cellphone number. Apang kontakak kano kadakwada, iti kanito akas na pulak ti tulong da. Awanan Marison niya. Pimanawan ni Orlan. Pinanawan na kami iti anak mi. Basol mo no apay. Anya nga ita. Nakasarak iti sabali ang mga iayat kan kwa na. Huwen, basol ko, Mari. Mas daawakan ka Manu atawan yun nga agasawa. Ngam kunam adi mo ay ayatan. Diya ka mo, Mari. Talaga mo takas na tiriknak. Ngam apay sa bali itan. Tanasakit kanyak ti kaadat sa bali a babae iti biyag na. Nangruna pa itapimanaw dan diti lugar tayo. Basol mo kunakmanan. Di mo inikan iti patag ti asawam. Kan si kaamis mo tinangisina kan kwa na. O anya nga ita. Nakasarak iti mga iayat kan kwa na. Saan nga tan nga agsubli ni Orlan kada kami a pamilyana? Day tatijak masungbatan, Mare. Saan kami ang nagsinublian ka ni Orlan, Mr. Lonely? Nupay kasta, saan nalata ang malipatan ni Jenny nga anak mi? Kat kanayon na apawitan ni ti kwarta aparay ti panagadal na. Agbabawi akman, ngem naladawen ti amin. Agyaman na kailan pagayam ko iti daytoy apakasaritaam. Tay kunadan, awan umuna ababawi. Laglagipem ko maakanayon, at ti parikot ti agasawa, kat sulbaren iti nasaya at awagas, saan kat nga idalan iti panagsina. Ikagumaan ko maasaan na mapukaw ti respeto. Panagayat, ken pamateg iti tunggal maysa, tapno maliklikan ti pannakarakrak ti pamilya. Inkay nangagan papagayam ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Helen, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos para iti script kan iti direksyon ni Virgie Peclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Triple R. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center ti DCWT 540. Kan daytoy nga estasyon, agyaman kami itinkay panang tarabay.